Hello, viewers ho jouse nabonchauvin sunpha. Tuni nikho a kihoulimpi diu hi, Q&A neipi diu hi, Pu kimkhat dinga pa, Pa Thojam, Nu Chinkholhing alias Chinkho. Amani hi Christian minu lolhing, mipa lolhing ahi uve. Tunia hi amani toh kihoulimna chomcha inei diu ahin. Amasapen in amani limnan salam ana bol utin, chibai kahin boh e. Ngai ni kipa uve o. Amen. Tunin thudoh ana pan tau hitin. Heni nangin hin pan in lang na. Self introduction ti chu. Tua hi hoilai muna na um u ham na. Aban teng le nao ijat na nei ham, ahilou le na nungah lai na. Ipi ti ham, hoilai a pat na na hung chen u ham, tua na chen nau hi na. Tua na chen nau. Hin sei ta. Themkhat bul pet jep nge na. Kei hi Churachandpur District, Tuiphei khoa ana piang kahin. Chomkhat jouvin Dohkhon a kacheng uvin, Dohkhon a konin ji kana nei in. Abana Chingkon a hin kapa toh insem kana sem pen uvin, in neocha a. Kum 48 tabang kachen jou nung hin, in mun len, itute, chate, mute toh chengkhom uvin tin Chimolnu, Zion Ground a hin, in mun toh chu ahin hiche hi Pathen henga kathum hon a, ana kisa hin tu bep tah hin, Molnu Zion Ground a, hiche lai in mun a hin kacheng uvin, chapa ni kanei in, kamong teni toh, tengle katute, numei thum pasal thum toh tu hin kacheng khom nalai uve. Amai a hin aneopa ding in kasa ding kajong nai pouve. Kipa ume. Chulai tah chun Hegang nangin nang in doh bol kit in lang na Gang. Natute hi abon a ijat hitam? Gup ahi ve, numei thum pasal thum. Oh, na. Ahile, tani toh hin nakichen kum ham chu iti kum ham? May tarik 20, 1977. 1977 na. Ahile, Hegang nan dong jom in katin na. Tuchan a nangma kum hi ijat ta hitam? 76 kalhin ding 3 na vah ni. Oh, 76 na. Nalhin ding 3 vah na. Heni nang nan dong kit, nangma kum ijat na ni tua? Kei tu August 28 a chu 72. Oh, 72 na. Kipa umin, self introduction nung a konin ngai ham nung ni chunga kipa thu iphong uvin. Nakichen kum ham chu iti kum ham? Heni nangin dong. 1977, May tarik 20. Oh, 1977. May tarik 20. May 20 na. Ahile Hegang, Pakai lenggam na iti kum a na, nahin toh pan ham? Kum 9, kum 8 a kipan a Dahvon kana kipan in na. Oh. Kapenna kho Toulen ahin na. Tengnoupal District. Oh. Toulen gam a. Ba chu Dahvon kana kipan in na, abana Khanglai Secretary kana hi. Abana Khanglai Chairman kana hi. Abana Houbung Secretary kana hi. Chulai chun mun chom a lekha simin kana pot. MA simin. Guwahati a kana che. BA phai a kajou DM College a na. MA chu phai a 1975 kachai. Hiche kachai jou a kipat chun Sadar Baptist Association kiti SBA number 3. Manipur a na. Finance Secretary na kana toh. Full time na kana toh. Vangin kum 76 kin kada kit. Kum ni katoh ni kada kai. Government na kana lu, kala na kana toh. Post office a. Hichu kala na chu 1977 kum a kipat chun kana tong pan in. April lha kipat in. Kanu toh May lha kicheng in. 78, so 80 kum a kipat chun Government College a oja kana kit. Hichan ban ban in 2019 16 chan gei chu na, kum 38 chu, Lamka College a Vice Principal kana pui. Kum 38 tabang chu na. Kum 38 tabang na. Nangma service toh na, hiche Pathen lenggam na natoh na, akum mong mong chu. Abon a kum 38. 38 Government College a bou chu ahi na. Government College a chu kum 38 natoh na ka. Mission Field a chu. Mission Field a. 74, 74, 5, 6. Kum thum kan toh sa. Oh. Aban heni nangin na. Pathen na natoh na, mission natoh na a, na mopohna hi kum ijat mong mong na natoh jou ham? ECA pumpi chairperson ahin. Mopohna dang dang ho. Mopohna dang dang ho a chun, mi um louna mun, khu neocha a na kipan hi ti chun. Sunday School Department ka dalha lha peh na oja chu pumpi in na. Dokkon khu a khun, Khanglai Secretary toh mipite Secretary in a kop sau in na. Abana chun, eiho ECA, ECA houbung a dinga district a na kipuh lai chun, North Tuitha district a hin numei secretary kana pu in. Ale, hiche ban kit a chun, numei Central Committee ti taute. Numei Central a Committee na hin 1978 February lha kipat in kana lut in. Chulai a chun mi man ding ana lhom nalai in, nute le Pathen deisahna chang kihin tin, Pathen phasah hin tin. Tichun, election an jou le, ei lheng ta le, vei ven hiti chun ei kiche tou tou vin. Tua a, ti kum tha, 2000, Nanga chu 24 chan gei. 24. Ni kum chan gei chu. Ni 2024 chan gei chun ECA a pumpi a dinga Central Committee ka hin ding le, numei chair hi term thum kana pu in. Vice chu term khat na. Chu cha chun pension kiti le na. I kum i lha nong put talou, i tha nong put talou, ni kum 24 la kana chu ka pu hai kana tai. Oh. Pakai lenggam na natoh hon mission field na. Kum 50. Kum 50 sung hi Pathen loupina dingin na. 77. Nasa mong mong e, loupi mong mong e. Pathen le. Kum 50 sung mong mong hi mission field a. Pathen na natoh na ni. Ta le na. Mission board tuan ECA mission board atiu hi. MED department. Hilai in nute hon lhagao mang khohsahna in gamthim board ana phut uvin. Khutsip khu, hilanga hi khutsip. Ana hon teu le veisip atiu hi mission a dingin ana koi koi uvin. Hiche chu ahung kikoi tou tou vin mission board ahung ki, gamthim board kan an ti uvin. Hiche gamthim board a chun a member in na. A founder member, pastor ho, evangelist ho toh kahi uvin, tua a dam nalai hi, Ojapi Ngailhing le kei bou kahin na. Kei, tua ECA ni, numei tia konin ECA na ahin la tou kit tan na. Department lhingset in tu hin, mission department akitin se ahin, Pathen in eina mangcha in, founder member. Oh, kipa um mama jingin. Pakai lenggam na natoh hon na. Akum a sim ding tam mong mong kum 50 chu mei hita lou hin na. Hichan chan nahin toh lhum a tua jong. Na kum hi kum 73 nati chu na ni. Ni chan. Na pui, ei pui lhung pau chu Pathen ahin na. Hichan nahin lhun thei. Hichan nahung lhun thei na hi Pathen jal ahin aloupi mama jingin. Gang ECA mission pumpi a chairman hi term ijat kum ijat na pu? Chairman kum thum hi ba, term thum hi ba. Oh, term thum. Vice, term thum. Kum vice a hi term. Kum li li la um. Kum nga nga chu na la chu. Kum li li. Kum li li. Kum li li na. Kum li, kum 12 na. ECA pumpi a dinga mission chairman kum 14 ana pu hin tua hi, tahsa kiti le government job service a jong ana toh ana pension ta na. Pension chan chan. nahin puilhung in, Pau Pathen thangvah in lang na. Executive a chu 2081 a kipat na, 2019 chan gei. Sorry, 1981 a kipat. 2019 chan gei chu. Chu tang vela assembly member to executive to. Kana pu tha chu. Kana isa chu. Vice chairman. Kum ja ki ba. 1981 a kipat, Henglep Assembly a kipat na na. 2019 chan gei chu. Chika chu a chu, executive. Oh. Tang vela. Tang vela. Vice chairman. Kum 20 val tina hi chu. 2019 a ki pension dia na. Na le minus 1918 hi le. 1981 a kipat chu. Henglep Assembly a kipat chu na. Yo. Ka min pen chu pen chu lo. Ka ma thu. Kum 30 kum 8. Kum 30 le kum 8 e na. Kipa in, kani le ka gam ka bek nu a ki. I nam sunga jong mi tamtah kitilkhou na thei, mi nu mi pa nei hon na gan. Ani, dam sot hon na lai in lang, mipi ho jousen jong nangni chanchin ahet nom mama ding ahi. Tuin a service, ka gang jong a service chan chan pension thei lou ta. Mission field a Pakai le jong na toh na jong pension thei lou ta na. Pathen aloupi mama jingin na. Avelin Pathen ithangvah uvin. Heni ECA pumpi chairperson hi na. Term ijat, kum ijat mo mo mo. Chairperson hi na. Term thum ka phu chu. Term thum. Term thum chu kum 10. Na. Nani ni hon a mi man tamtah nei hon e ti chu mi man chin thei ta ahi na. Nom tah nei kihoulim u tin. Hiche Pathen lenggam na ting kate na. Mission na nahin toh sung na hi na, na hi. Hanggang nangin ahahsatna pen khat hin sei to lo. Nangin nangma tahsa tah a natoh na. Kum hijat chan chan mission field a na natoh na hi. Nangma tahsa chunga hahsa nasahna pen hin sei to lo khat. Tahsa damlou hatlou chu thum te na. ECA sunga hi problem atam le jing a na. Houbung kiphin loi na, building loi, chena ding loi ti ho hi. Atam le jing na. Chu hi Manipur gamsung kibulu pam lang kisan na na. Hichun kana Pastor Thangkhulal to kana che jong ni. Oh. Adeh deh hahsa kasahna pen bang sa le 1979 kum a kel chu. Kel ha ahung ta na. Sung sang thinglhang gam jouse kel hung ta. Chua kei le pa chu kei chu RDD secretary kana hin na. Shillong a Aiben Bati holoi, Dino holoi toh kana kitho. Chu sum kana hol. Chu relief fund na ding na. Ta chu gam tin gam ECA gamsung am jo chu ta chu kana che le kan thinglhang gam. Ta en chang kila kihom ji. Kini farm ki kana bol na. Chu thinglhang gam kila su kuma ka kan tin chu. Chu tahsa la ka hahsa pen chu ka he. Oh. Chu kana kan tu na la na. Kila chu. Kum khat. Kum ni hung ke ti chu. Oh. Chu to in tin. Achule dang dang le ko ti. Bil china ho chule Nepal lang ho ko na. Assam lang chule Bengal field ho tu ko mission field. Nepal lang mission. Mission field. Mission field. Pathen lenggam na natoh na. Na hahsatna pen pen chu na. Kel lhah kum a. Sungsang. Sungsang area chu. Area na chutna. Na chutna na, na genthei na chu na. Ahi, nanga dinga. Heni nang nen dong kin katin na. ECA chairperson kum 30 val jen jen natoh a. Na mopohna hoa chu. Nanga dinga na tahsa chunga dinga hahsa nasahna pen pen khat hin sei to. Tamtah um jong le na. Kipa. Damthei lou kana hin na. Chu damthei lou pao lam ding ka got na program ho hi kan, ka lah la got ji le kan na ho ji. Pathen a na gang lou i lhan doh jing ki jong. Pathen koma ka lhan doh a ka hung ki, ka kipat ji phat le phat ji ji. Adeh deh in Karbi Anglong a na. Area nu te hin kum tamtah hi ei gim uvin. Ahile kei chu ka gim ngap la le heart problem nei kai jeh chun na. Lamkai ho phabep in. Mongbung kiti, Karbi Anglong a dinga na. Chule veng chu lamto jot ding tam ahi. Sa chu na chi, kuma na chi le na thi de he, iti loi aum ven. Keiman jong ka chi kha lou vang chun ka ngap lan mama jing in. Ahinla, amaho chun Phailin a numei palai khompi ka ja lai tau hin. Inge nati tokah a ka dalha lou ding nahi eiti uvin nute hon. Ei ngailutna chu asang mama jing in ka gel le. Ka thi jong le, thi den dan kati, ahile. Khulanga ka thi jong le, i vui ding chu ECM mi ho mama, i houbung mi mama nahi uvin, i va kilou ponte, camp speaker te chu na. Program chu la tang hen, Pathen koma jong kilhan in, amaho jong kipah tah in akile uvin. Ahile, kei chun, Central Committee ka loi ho chun, amaho chu ka tip a, ahung thei tom phabep chu ka chiu. Ka chiu ahile, Sukhanjan ati nau mun, a chun lamkai hon. Ina, Pastor, tu amin ka he. Ti Pastor pa ho le, le na ngau he. Ka bag ho chu, siu siang, bengkong len tah khat ahi na. Asil khom uva bengkong ni le thum a. Ka chiu chu, ka chiu in tin, khat, hahsa ka sa na khat chu. Tu hin koi jong kisa ta hin. Ka chiu va hile, khonung jing kihou ta man khat na hin lamto a chu, tenggol ni ni kipu a, ka che to to. Mi dinga imai lou, ei dinga chu na, lam hahsa kijot kha lou, be bai tia chu. Ahile ka che uva hile, Saijang atiu. Karbi Anglong a Saijang atiu. A khopa mun ka lhun chan uva khu. Keiho chu kihoulim le lua kang kang a che toh ka kou. Ding uvin hung kiti na. Ding uvin ahin tiu, ahi ka ve uvin. Ka da lou a ka ve le. Miho chu ameithal toh ana. Eiho chapang ho. Lamkai ho ti te ham. I chapang ho, lamkai ho, ana hi kha. Ahile ka ve kit le, keng langa kon tamtah aum uvin. Adan chu amaho kivaihom ana nei pet lai tah uva ka sunga chu. Keiho luphu ka eu ji uva chu na. Thip uvin ati, ati uva ja in na, kei jong chu, ka kichat dan u chu. Tulai a hi, hiche lai a chu, amaho loi hi imu popo le na. I thet di va, i thet di man di va na. Form a, amaho chu ati kithing lai, uniform u toh, meithal u toh na. Ahile chulai tah chu, ahi kei jong kaloi ho la. Ahi, loi te ho. Aging louvin, o thu den tao u te, kati na. Ka taona ka mang uvin. Ahung kichai ta hin. Amaho program hung kichai jou chun keiho a khopa ma chun ka um den tauvin. Chomkhat jouvin, tun che tauvin, ahin tiuvin. Ka che uvin kho a chun ka lut uvin. Area mite hon, hiche kho a chun an na hon pe uvin. Amaho kho a chu ka gel u na. Ajing jingkah hi mateng a hi, Mongbung ka jot diu chu, ka jot diu va hi, akhu tong, akhu va pet a chu iche le lamsung kijot ta pet a chu, akom dan ding khat aum te, ta chu to kel ding hita na. Ahile, ka che u le thing sung jong chu len, alen thei in, tin le lampi jong chu che sung kikah lah, pa va lam lha ta banga khu ki um. Ta chu, thei ta a ka che u le. Tuti hin, gollhang chapang mi ni, mi thum ahung uvin. Chem akichoi uvin, chem chu, adan chu tenggol ho lui, mi jonna ding ti ho vel na hi, ahung kigingsa dan ahi uvin, in le ma kihe lou. Tuti hin, henu, na po tauve eiti. O, kati mo, ipi dinga kei ni po diu ham. Ka nom mong mong he, thingchel khat ahin choi u chu. Chu thingchel chu, kei jong ka tou pha a, ka kichol po po, ka tou a, kei ding doh masa pen a ka pat, po ding mong mong ka nom lou. Kei bep sempi kei a, kei, ti khat i sun ka, mi masa hon, ana jot kal kai sao lampi na. Ka lam, sahang la, ahilou lam su lam tu, akil kil dang cha tho, la lamkai masa ho. In pa la nau, tunia ka jot na, a chu iti na, kei ni po mong mong dam, ka nom mong poi ka tin. Ka ding doh masa pen jin. A jo jo na. A sei sei jing me le director. Kei chairperson hoi Khulhing, director ahi lai hin ama hon. He nu na kipoh sah lou le. A hin ko va lung va mang lou ding. Nu masa lou ding ding e bu ve kha kipoh sah ta pit sa na. Ki boi ka da behseh ka nu mo mo e boi. I thi, ka thi jong le amol era le i vui den diu ka ti a, ka thi jong thi tan ka te dam mo le jong le ka Pathen koma ka hung kilham doh a hung ka hin ima ti lou ding e ka ti vangin na, mun khat ka phah u ahi, go sa ho chu te mo ta ba ni ni la tu ta he, in fit ta no. Ka phah ka to, mi ei kihai jing ji lou na. An kan den u ta chu. Kei chu, bu ho te kan den u. Ei so nung na. Kei ka kut in ka. Ajeh chu hepan ei ngaidam u kei. Imacha hilou pipi, imacha lou pipi. Hita hi, hitia na, natohna a, hitabang tah a, genthei na thoh ho. Koima chan tui khon khat jong ana pe lou ho. Na, mong noi khon khat jong ana pe lou ho. Lamsuh lamto a, ana kivat thu va, na lam jo, atu lai tah, pipi kati, ka khutik ka, amon i jo na. Lam mun khat chu lam hita hi suh na. Lam hita hi hung suh. Lai ka phah uva hi, amasa ho hin, leibang a chu, lampi a chu, i put nau, lu amang chu apai. Anunga ho chu hita ho ho sang. I sa nia chu lampi ken chu. Ale, asa chun, in, ale tu ti jo hin, kei lampi kai khat jong, lung khoi area nu te hon welcome ina bol uvin na. Cha ana koi u, ipi pi, ka hinkho ka mu ding le ka turang kilom ka sa lou ngan cha na. Pathen a ding, Pathen na natoh nau chu. Ka mu le ka ti jong aja in, pa jong ka kipah in. Kei hin changlhah ka du ahin, ka changlhah nu ana kithang in. Changlhah jong asuki nu. Pathen thu a ka kimanchah nau chu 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 mi ta le tahsa a. Amahon i ngai area hon, keiho nu te lamkai ho i ngailut nau chu asang in a kidang val in. Ahile, akho ka ga lhun uva chu, keiho, i pu ho loi chu, achate, neocha cha. Hepa, hepa, tiu kichong u le na. Ti ka ti khat keiho. Ken la chapang kaisa uvin ka cha bol le, ka bol ke mo pi mi pai tau hi la. Ani la a, thu ka sei na chun ngaidam ka thum in bou ken la. Ka chate, ka tute nei bang ka tin, nangho chu la, mi pang ngan nei ta, nangho kin. Kei nei doh, nei po um boi, ka kipah e, nei ngaidam uvin pa, kipa thu jong kan sei e ka tin. Tichun ka ga kinom in nu te ho. Tu chan jong kei jong ka sim in pon area ho jong ka che khompi ho jong. A, jong khat a sim in. Pathen natoh kiti. Hita chu genthei thu a toh ding ahi ti ka gel lai in. Amon ei po jeh u chun la ka sei ngam tapon na. La ka lung jong ahel ji in ka gel ji phat le ti chu. Hahsatna vaihomna ho a, hahsa isahna jong tam nante ahivang a na. Khetna ti chu, ti la chu seng ka te. Kipa umin. I nu vang kon, i ni vang kon in. Pakai lenggam natohna kona hahsatna penpen kati hi. Tu chun hahsatna chu tu chu ahi. Mihem hina chu hah mama ding ahi na. Chekhahna louna gam a, keng gam a, kol sila a na. Hitabang hahsatna tu chu hi. Tunia hahsatna tamtah tu jou jeh a chu Pathen in hichan chan hi a, apuilhung ahi ti imu chen uvin. Gangnangin i Pakai lenggam natohna kona anopna penpen mission field a nanun a pat a nakipana pentah khat in sei ti. Anopna pen na. Khompi ho, khom lam lam na lai chu nopna pen. UBP ho in nung kiva. Ka le. Khompi la, khompi ho mo na. Ema chia le na chu na, na kimang dia. Area mi ho jouse toh na mi asang asang a. Pathen vahchoi na la sahna ho. Chule Pathen thu a kiloikhomna ho na. Gamdang mi ho, gamdang a, foreign lang ti ho. Sang ve ti ho. Sap te ho na. Lo le di no ho loi. Liang pau pu ti ho loi na. Kele kena kele khom chu. Anung pen bang. Khompi mana. Amen na. Pathen thu a mission na natoh na a. Kum 30 le kum 8 chan chan natoh a. Anopna pen pen chu conference inei uva na. Foreign lang ho, mun chom chom mi ho kisoh khom uva. Pathen vahchoi a, Pathen thu a kiman khom chu nanga dinga anom pen hi chu na. Kipa umin, anom ma hin na hi. Ahile, kani hin dong kati hi ni. Minu lampang adeh in, minu lolhing nahi ta. Na, minu lolhing nahi kati na chu, tahsa lam hile, minu mopohna, insung hile, mou dinmun hile, mou le tekah hile. Ima jousea dinga, leadership quality kiti le, hoitah jong nei nahi in, inam sung, eiho, ei pao tho lah dinga jong hi, minu lolhing jong ahi tan. Hijeh chun minu chanchin hi, neokhat ana sei hitin na, ana focus hitin. Insung nom hin semdoh na dinga hi, Christian insung nom hin semdoh na dinga hi na hi ni. Minu pan lah dan hi, ichan a minu pan alah le, insung nom soh thei ham, insung. Hichu hin sei ta ro. Hiche hi seminar paper ho jong topic ho na, ina pi si. Achom lama sei ding chun, Christian insung nom hin semdoh ding numei khat chu ti ding ham. Na, keima le. Christian insung nom hin semdoh ding minu na. Minu chu minu na. Panmun dan. Apanmun ding dan chu amavang mi pengthah ahi masat pen angai na. Aban ding le, mi kineosah. Kineosah ding thununna noiya um. Na. Ati le, aji acha toh kingailu a, aji jong ja them ding. Christian le, Pathen, Pakai keng la tao jing. Na, tao jing a, atoh atham ding a sei bol ding jouse, Pathen khut a lhan toh jing a, tao jing mi ahi masat phot lou le, vaihom thei lou toh na. Christian insung sem na ding a chun, lamsuh, lamto, jot ding ahi ta jeh a chun na. Ama kiphan theng masa, ama Pathen a dinga kipedoh masa ding, tao masa ding na. Genthei thoh dinga kipedoh masa angai e ti chu point khat na kati. Kipa umin. Christian insung nom hin semdoh na dinga minu te mopohna hin na. Tao jing hi ding na, thohhat ngai ding. Lamsuh lamto jot ding kahi tin, asatah a. Thoh tuntun a pan ding ahi. Hichu chu anomsa dinga, anomsa dinga, hichu chu kijo ding le chun Christian insung nom semdoh minu lolhing akithei e. Hichu nei ngai lauvin hekang, mipa, Christian mipa insung nom hin semdoh na dinga hi, mipa te panlah ding dan, mipa te mopohna hin sei u chomcha hi le. Tahsa bang chun pengthahna na. Pengthahna ka hinkho a. Pengthahna ti tah a um lou a nei lou le, insunga chu nom mong mong lou. Problem atam, atam, atam ahi na. Natna satna accident to atam, atam ahi. Chule insunga cha le naote tu to thu angai phat. Pathen lhagao toh kithoa taona manga, mai pho jing jong ngai, taopi jong ngai. Hichu Pathen taopuina ahi. Eima experience a kipat na hi. Ka kipana pen vang chu le, insunga mipa lolhinna pen dinga hi. Pathen thua i cha le tu te ho hi chi, pengthah sah teitei hi kipa hi. Chi khat tu hi na. Tuni hin ka hiu dem nai poi. Hi ka mopohna vang hi. Hi chi chu hi clear tah na. Cha chu ka kipana ka hinkho a, ja ka sei be nung pa. Kipana pen lah khat vang chu le, ka pengthah ni chu ahi na. Tuni a kipana chu thei lou pen hi. 1981 October tarik 10 na. Kum tu khat a Reverend Chungthang speaker. Pastor Ngampu Council Director ahi na. Hichea pengthahna ka nei in ha tarik 10. October tarik 10, 1981. Hiche ni chu na. Ka hi mi pe ti tu chan ti na mi pa ni. Hiche ni pe ni. Hichea kipat a mipa lolhing na dinga hi, Christian family hi chu Jesu toh. Miu si Jesu a nga sa hing pa hi. Hiche hi. Hinte, ti ka gel na ni tai, bai pan ka gel na. Jesu toh na chan chu nom hi. A in chu nom nante, so in nante, ipi nante, ban Jesu lou a nom lou. Imu thei lou te. Tua hi, Meitei gari tao nante, ban pung chu la kai te, Jesu lou kai. Um di an anu me ti. Hiche ba nom ba ham ta koi ba me si ba. Dangka sa ba sa na anu me. Hiche. Hiche I mun ding mun kam kimu chen ahi chu na. Leiset genthei noiya kithoh jou ve, ti kha chu. Sa nung in ka gel e. Amen. Ajeh chu i sei ve man hin na ga. Viewers hon hethem u tin. I pau hin, i pu, i gang pau hin. Pakai lenggam na kum 38, chuteng le kum 33 na, ahin tohna chung, ahin toh sunga hin, akipana penpen chu Christa a hinna dihtah kisanna, mi pengthah kahitai ti nikho, akihet nikho chu kipana chu sang mong mong ahi na, adang toh te theilou ahi ti chu, ama kon in i ngai uvin. Chuteng le mipa mopohna chu asei tan na, tao jing mipa hi ngai na he gang. Anina chu ipi nati ta gang? Insunga ji le chate ho jouse hi, eima toh pengthah. Ani diu pa mopohna pa hi. Chate tute ho jouse hi mipa in, pengthah ham pengthah lou ham tia na. Vetchilna het, chinphotna hetdoh ngai in. Hitabanga pengthah sah jou minu mipa hitei ding chu, pa hi ding chu pa lolhinna kiti e ti ama kon in ngai uvin kipa umin. Ani tuna banin kani hi la sim jong athem e na ti hi akihe in, ken jong kahe in. Lam hi jong ahi. La gil tah tah asim e, Israel nute ho, chuteng le Argom Choir ho asa tauvin na. Ani tu mong mong a hi la hi ijat asim doh tam tu chan a hi? Ajat hilou va, hung kon doh tam tam khat kasei doh. Sei ta, ajat lam chu sei doh na. Kei hi, viewers hon het nom le. Kei hi. La sim jong nahi na, la na lunglut na. La ka lunglut. Ka neo a pat a na, la lunglut ka nahi a. Pathen jong ana kihe lou na. Christmas, New Year ka akijop met lou le. Lengkhom a chu, khovah a ni khom la kisa na. Ka chim mong mong lou. Ka pengthah masa ho la ka na sa nom na. Ahile, tu la hi kan sa, ka sa kiti le mi la sa banga kisa them chu ahipoi jongle. Ka lung alut jeh chu ka na sa hi. Chapang cha class 7 ka sim kum ham khat. Hile kilom ka hen chi Molnom po a jong hin ECA, KCA, khompi le na kiti le SMT na mo. Lai hung chung ka changin, chapang cha pen lai ka pa toh, ka pan ka bep hon, sakhao pi khen a ka ngan pon hon na pu in. Ka chi hon hi bang chun, Pathen in ei si pe se. Chu ka na sa chu na. Chapang cha ka na pu chun, asa sa hon na le o, ti ka sa nu lo in a ti kipa ke. Hita chu la ka na sa sa chu ahile, Pathen in achom beh khat na la, Pathen thu sei langa na. Camp seminar, ti ho vel a in man ta phat in ka lolhin, ka la sa bang chu ka lolhin. Ka o hung thei beh ta pon na. Ahivang in tunu chun kidang tah in, la hi Pathen in ei pe kit in. 1987 na Jorhat a chu. Jorhat a hospital, ka damlou ding ka che ding mangcha hi lamjot thei pen pen ahi. Chulai tah in ama nao le apa hi en la ding in ache hon ka chang cha alupna kam la hi hospital a kam pen chu. Ka che ni uva Jorhat khopi le Dimapur lah a gari tamtah tah ama ka nung tah tah a, mi toh ho vel kam, i chung a chu ka mina hung kilang. Deu kihet u le, tu singin jong ka min peng ta. Na, O Pathen, na sesa mihem te, nang lhatna hellouva, nang hellouva, thingphung songbul ahung na. Chuchu ka la dih masat pen ahi na kisa lou na. Akai, chu mihem hinkho hi, pahcha tabang ahi na, imacha ahipoi ti. Ani na, nei na, avangin, chu akisa lou le hi na, la khopi ho jong hi, aum loi um te, aum lou loi um te. Aban bana, ahung che in le in. Hitia mi hin sah lou ding lah a, hung jao masa pen chu le. Numei te khompi kaman diu ahin. Ahi e, eiho jong la khat beh hi inei uva pha ham kati la khat beh ahin. Ahi chu u, la khat beh nei ding hung hung te ti. Ahile, i to hung la a kona le. lapi khat hi te ti dan a kana gel. Ani loi ko na. Ahi poi, la khat sem hung te, sem hung te, eiho nupi te, la te mong mong a ti le. Ana ti chu. Ahi, achu ti jong le la, ala koi sem pha deu ha ta, hung ti le. Ko na sem jong mo, nang na sem le la, sem te jong ti mo. Ka ti, la pi chu i ta chu sem in ta. Insem mo mo ti hi na da ho, Pathen in pe lou le um lou le. Na, Pathen in pe le min se hi lou le um je hi ta. Ata be na, kei chu in ken se be. SDA nu te, ko a kiti na nei le. Ata le area jouse nupi hon a kiti na. Jio le, Kongpi le na chu, area le na kiti na hung ding na chu na. A jing hin school ka che tam. School a hin kei hin, aloi ho chu Konpui langa, Charon a jil hi ta ve. Kei chu Charon jong kai pon na, hotel a ka to ka pha. Ka room a chun, chapang chem dingin ka sa, a pot ta vin. Kot ka kisun in table a hin, ka keng a na. Abang la ka nei man, abang la china chun taona ka mang e. Taona ka man na hile, ka lung jong ahel in, chibang Pathen pe mo mo hin. Ka lung jong ahel in. Hita chu taona ka man lai ahi. O Pathen, ka loi ten la sem ding ipi, la chu ipi ka sem ding, ipi ka sem dam, ipi ka bol dam ta, Pathen ka doh lai in. Je ka hui ma chun na. Kei hin, a theng theng a sei in, mi masa ho, ECA, KCA na tiu, KCA founder ho loi. Hepu Hempa, Pu Thang, Pu Kam, na. Ka le pa, Pu le pa, pa, ti ho. Lamkai masa ho hi. Keima tah in jong, ka neo a pet na amaho chu ka loi pha dan a lou chu. Hita hi ana kivop jing ka hi vin. Chu ho pi chu ka kima hi um a ka hi. Lhagao a na. Amaho chu, Sam leuvin gospel kipana thupha, kipan loi jong hitin, tong loi jong hitin na. Oh, hiche la pi chu, hung kilang ta na. Pi le pu, nu le pa, mi masa ho. Atoh ban u tong dinga, ngen si hi nau ala chang khu na. Ala chang na khu is ve phat le he ve tau chu. Chu chu hung kilang tha cha chu, ka tao cha cha. Ka jih le kisai jing na, minute 5 hung lut lou. Ama a kai ko hele, S. Limon, Pastor S. Limon na. Sei na. Ya, aban ban in Golden Jubilee, Diamond Jubilee la ho i sem sau hen na. KWU ten jong Silver Jubilee la ho i sem sau. A kah la a keima Pathen toh ka kihou pen ham. Maha, ka kipa ni a la jong um in. Pakai lhun a tung ka ngaito a, nikhat school ka che in ka lhun a, sa ka san de, ka kichol lai tai. O, Pathen nei ngailut ahi ti. Che ngailutna la ho kilang ke. Ati chun Pathen ipi phat le na. Hung mo um ji. Ei a koi lo chu i ji le kichai ji. Chu chu ahi ji in. A la hi, a kiji lo hi tam phachom pi de ya vang a kisa lo hom cha. Ken jong in ku teu i lunglut hu dinga um be lo e ti wa he. Khat be no. A track khat beh sem u te, chi sa sa u te, chi ti u te ti jong um lou na. Ta jong hi, i gel gel le, pamai tho Pathen thilpeh u pi ma. Chavai dinga um ta. Ama ta ka tup kei khat ni. Pathen phatna ka gel le, thilpha sim jou lou, ei bolpi jeh a. Pakai chu ipi ka pe ding ham na. Ahi chu la hi, ni khat chu jat, ni lung kei jat, ni lung kei a hi, ni sat chu chang tamtah ka kiphong a set. Ahile toti, 97 boi theu lai a toti um talou. Ahile toti tui kinei talou. Ahile nilhah hi, hot lot lou, vai bu joi kisang kichu. Tui toh ja ka do ka bel ka neo cha cha ho kisan nang ko. Tui ka di. Ahile ka in chung va pi chu, saran pa i tiu ham. Chipa chok ka ta lo po. Chang kei a tul min tin. Pathen in Pathen a phatna hoi jouse kagel le, kakipah val a jeh chun chu la chu kajih le. Atheu a hi kachapa ling jo. Mangcha mei sun um lai hi la. Mangcha hi ahapta kit na chu chuti mudoh. Nilhah hi ama hi veteran ana lunglut chu. Chapang cha hi ata ana pe. Ahile ama hi single a khun na. Guitar a hi la khat asah chu. Ama kama sa lou a si a single a guitar a chu asah. Ahile tipi chu ama na sah pi chu kei khun, kala sim chu to. Ka suh to le chu ta kitu che. Akai chu ama sim chu kaja. Ala chang chu na. Hiche beh hi tu ka chu kasei chu na kanja. Lalcha ham, Thonglen ham, ahilou le, Lamneilhing ho, koi ham khat beh hi na. Hiche beh hi, ni khat pi bin lang kisadoh le phalou ham. Lai jat jat kati na, la hi, tumasang a chu khat beh chu kasuhtup ma chu 30 la ham kati le. Tam lou tam mai thei, ama chavai jou ta na. Akigal gal le. A um lou jong chu um a na. Akisadoh lou jong um a. Thil khat katup ma, kangaichat tah khat a fail ni a, la jingkah jingpi kei a, taona mol kache got lai tah Pathen eipeh jong um a na. Kaning a ijakai kaphatna ding eigonpeh o. Chuchu hiche la bang chu, lhasetah a la khat kajih got na hile. Pathen in ijakai kadinga pha dinga nagon ahi na na. Kajih le hita, iti langa chu che lou inte ta. Chu kei kahi poi ti chu na. Kei jeh ahi poi, Pathen thilbol theina hi, Pathen pe kila na. Kasei sao la men ta. Ka lo pe ni. Kipa umin. La hi nala jih doh mong mong hi 30, 30 above ti tau ve na. Thing ti tau. 50 thing ti. Hiche la chu na sudoh kiti le, min ahin sahdoh chu. Samleveng Gospel Kipana Thupha chu eiho isei pumpi a na. Nute hon asah chu hi in. Chong ja Pakai bel u te na. Pakai bel u te. Sa le Diamond Jubilee la ho na. Tin ne chong in, asah kha jong ho. Lamsuh lamto. Lamsuh lamto. Lamsuh lamto ka jot lai in ti ho na. Tua na sei bang chu. Oi, nem sa ro khat jong be. Sa te sung sa. Kipa umin. U Chong le u Nem in asa tan na. Tua na tup pen pen jong chu na gam. Kani le nang jong. Pathen in mi jouse apeh jou lou, apeh thei lou hin na, la jong chu ngai ni. I ngaito kah ho, chomkhat kah ho. Pathen houpi le chana ho, kijih tam cha thei jing hin. Nang tabang a kiti le, i nam sunga la sem them, songwriter, Pu L S Mangboi um talou na, ama hin chuting le tua T Pangboi hin, aman aseina khat chu ka ko. Lalcha ati, boi, la i semdoh kah hi, imacha kah hi. Imacha kah hi. Pathen in eipeh kah ho. Table lai tou a lekha le, notebook le pen i kisuh, kijihdoh le na lam. Ati bang chu nang jong Pathen in, hitabang chu chihna, ahilou le, midang apeh thei lou na peh in na. Lhagao thilpeh ding kati na. Hijeh chun tua sahdoh ding nati jong chu hin tu man tang, nang hung hula le i khum diu hi na. Ti chu. Kei jong kahin ga sei nom chu ani. Na, kani la sim khat beh kisa le, kei jong ka kipana sang ding te kati nom in na. Mi sao sao la. Khum ding. I jil diu, se dua ka khum ding, aban le lim in kang diu. Na, chu hi, album kibol dan chu na, isa sim dan chu tulai khang na. Chu hin tin aban in thudoh ani chi kit tin. He ni. Tu dinmun a hin na. Bible chang, ipi Bible chang na. Pathen thu lama jong nasatah a, mu tamtah, mo tamtah toh tan thei ding le kihing thei nei tai. Ipi Bible chang hung na houpi ji am na. In na. Amu ma chang sei thei na. Ka sei chin jou kilang. Thusim langa hilouvin na. Lamentation bung 3 chang 16. Eihon i chenau i lamlhah chengse, i chenau hi tin, chuteng le Pakai langa kile kit tauve ti. Alam jouse a dinga ipi Pakai vet na he na le na. Alampi jouse a dinga sena ding ipi beh um na. Lamentation bung ijat? Bung 3 chang 40. Bung 3 chang 40. Lamentation Kala na. Kala. Kala bung 3 chang 40 na. Inu, iniu vin. Hiche khun, tulai Bible chang Pathen thun ahoupi na na. Hiche topic khu hi ti chu, ama khun i ngailha uvin. Hegang nangin tulai tah hi, Pathen lhagao kiti le Pathen thu, Pathen Bible in, na houpi na kamchang um te din na. Abung achang ahilou le, ipi bung ipi sung ham hin sei le chun kipa. Kei a hi kasim, ka gel gel jing na, ka pan chu. Ka pen tah Bible chang chu, oh, jing na na. Sei o. Chu First Peter bung 2 chang 24 na. First Peter bung 2, bung 2, bung 2, bung 2 chang 24 na. First Peter bung 2 chang 24. Amani ho chonset neusea pon ti pa. Oh. Hiche khu thing le gin a po tan, ama ti ama ti ho di kibol tan na. Chu ko to la so le la tan mu 13 na. Oh, la tan number 13 na. Ipi la ta. La 28 to. Oh, la tan ya sin. Calvary ka ngailut pi ten. Oh. Van gam kot ho nei na. Chen na ho ka gao. Ala ni van gam nu. Oh. Chilai to na, chi Bible chang ko to. Ni ka hin ko ai na. Ani sima jing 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 ni chilai. Oh, ni. La to Bible chang ka jing jing. Chi ni sima isu jing jing. First Peter bung 2 chang 24. First Peter bung 2 chang 24. Ipu, ipau, igampau hin. Hiche Pathen thu kham. Eitilkhou jing, eihoulimpi jing e. Tin, la choi le, Calvary ka ngailou pi pen, na. La thah number 30 na. La thah number 30 na, na. 30. 30 na. Heni kipa umin nang len dong kin katin na. Ajou a nute, numei ho kitetna dinga, nute natoh khompi ho na. Nang la sim dinga nei ngansi tauve. Pathen thilbol hin na, kidang in. Hiche dan a sa khu, mun tina akija in. Ala ngai mama jing in, houbung nute tamtah in houbung tina sa in. Hiche khu chorus to verse khat pe in sa tong na. Public in ngai nom ding in. Music jao ve sa ni. Verse to chorus in sa na ni. Nangma sim na na ni. Pathen lhagao in ti lo ma. Pathen lhagao thengin ana phudoh, akoudoh houbung te kilaikhomna. Akisapi le puchun le jou ho. Mi masa ho toh vang tong jam jing u hite. Amen. Sam le vin gospel kipana thupha. Kipan loi jou hitin, tong loi jou hite. Athona ngaidamna, chamkim ichanna, huhhingna thupha, seiphong loi jou hite. Chang khat le chorus. Chi chu ka kimana, mi masa ho chu, hita kigola kamu. Ama ka. Chi ke. Chila pi chu single ni changin kikhum nom la ngai ka. Ngai ve ta. Na ni. Ka khum nom le. Khum ta. I se mo te ve. Kipa umin, inu ga konin, ini ga konin. ECA nute kiti numei ho jousen, akitetna competition a, anei, ama la si. Area choir. Area choir jousen. Sam le vin gospel kipana thupha tina chu ama mong mong in asim in, ama konin live mong mong in na. Ipi jeh a guitar kabol lou ham, iman lou ham na. Live mong mong a, na la sah chu. Mipi tamtah in, ngainom ding, nu tamtah in na. Chua chu, nahin sahpeh in, nang chunga kipa thu iphong uvin na. Aban in nache kit hitin na, ni. Mailam ma hi, tua tu dinmun a hin na, ipi tohgon, ipi project, tichu la ho hi aban sim jing kate nati am, Pathen in eipuih dungjuiyin, nati am ahilou le. Kiti ata, kihan ta nati am. Ahile Pathen in eipuih dungjuiyin la jong sa jom jing nge nati am. Chuchu na. Themkhat sei jep lang. Pathen in la jong eina pen, thu jong eina pen. Kache phah louna lam lam a, Nepal a kisan a jong na. SP kila eikou uva na. A pao Nepali pao jong khat a he lou, pao a le lou na. A le, ta chu mun chom chom a, gam chom chom a kan i Pathen in na pui a na. A le ta hi ka gel dan a hi. Ta hi ka pension kiti le. Wo ka la ki lou ja pension ai khat lou thu hi. I kum le i lha le i tha dong le ya, a kichol ka hi tan ti dan a. Pum chol a kichol ni ka got le na. Tu chunga ka tunu hung damlou ahi. Akidang mama jing in o, Pathen ka bot jing uva hin. Hiche Israel te ache uva, hiche lai mol a hin lam sot behseh tauve. Kihei jun lang na khol jing uva jom tauvin ati chu. Na, hiche thun eihoupi a. Pakai bel te ti la hung ko kana jao, ana jao kha chu, na ka ji na ho. Ahile, cha chu, ka tunu damlou na hung dam na dinga chu, Pathen koma ka tao la hi. Matthew bung 17 chang 24 kikah a. Pakai Jesun lhagao vo anodoh tho na. Hiche pa nasatah a eihoupi. Cha chu, achaina khu. Aman, ina seijui ho koma ka piu le la, asudam jou pouvin, ati lai ve. Cha chu, u tahsan neilou kham la vai mite, ka henga hin pui tang u atin. Ahin pui un aman, lhagao vo chu apho in, lhagao vo chu apho in, chapang chu adam tai na. Seijui ho alungdong uvin. I ati le, eihon isudam jou lou ahite, ati lai ve. Nahon tahsan na en kamu tebep nei leu chun. Hiche mol ja ahi. Hi koma kon, khu koma kichon ti, kichon jing ding ahi na. Ati a, ahin la ati chu la. En ngol a taona bei na sohdoh poi ati na. Tulai tua hi, tu lha sung, August lha sung, ka cha khat na hi. Pathen in athu a eihoupi kit a kahung kithah tho kit. Kum ni sung tabang hi ka gel lou na, hiche inchunga taona room ding cabin kibol jong ka lut thei lou, gel thei lou se. Ahile ka pao lam dinga ka umsah jeh a chu na, hung boi cheh cheh lam kijot lou. Ta chu, Pathen thu ho la ho ima ho jouse ka bol in ka chai ta ti dan deu a kana um le na Pathen in eipho chu. Ahile ta hi ka kin ta ka lunggel hi ka seidoh ngam lou. Kei le na dang hin tu jingkah jing jong asei hin. Keini hi ka kum hon jong chu mi eisanga hen jo jong aum nai. Ahivang ka dam theina hon in ajo talou jeh ahi na. Akum lhung ding a kigel lou, Pathen eipui galkai jiji hon. Ta hi 2027 May lha khu, ka kichenna Golden Jubilee chu. Ahile ka lungthim a hi, la ho hi khat le ni themkhat beh hi na. Keima jong ka on lai chun sang ka tin na. Khat beh jong sa bom in ka tin. Mi jong sa sa in ka tin. Ahi khat in na, a cassette tabang in, khat that la themkhat beh i um le ka ti le, ka bol doh jou pouvin, ka ti bang in, in ku te, amaho koma Pathen aphut lou jeh a chu na, ka oimo deh pouvin. Ahivang ta jong hi ka lungthim a hi, hiche a kin, ana kidam nalai ding ahile, hiche phat la hun na, ipi ham Golden Jubilee Memorial tabang a na, hiche la khat, la ho khat hi. Bol in apha deu ati tulai ka gel. Ahivang a ka seidoh lou na. Ka kang na kichat dan chu. Asum ngai ding jeh chu na. Kipa um in, ka ni a konin, inu, iniu, ni Chinkhu a konin. Mailam a Pathen in eipui a damna eipeh ahi na. Hiche ka la sem ho, hiche ka gang toh in neipa toh a kichen khom na, Golden Jubilee. Amu hon toh kitoh a hiche, a la sem ho, chang khat chang, la khat na ni beh na. Album bol doh a na, sem doh a sah doh ding ti chu tohgon anei nalai ahi, ti chu ama kon in imu chen uvin, kipa um mama jing in. Ti chu insung mite hon jong, insung mite koma seidoh ngam lou hin, alunga chu decision na, tohgon anei hitan. Hiche a chu, ka gang in jong ana hetpi jing na na gang. Nangin naphal la hi jing in na, insunga mipa nahin, kipa um in, ka ni in mailam tohgon ho, project ho nei nalai ho chu ahin sei in. He gang nang, thu khat nan dong kit in ka tin na, question. Aban a na che kit hitin. Christian lamkai khat na, mipa minu ka thei poi. Leadership na, lamkai khat mopo khat hina dinga hi na. Amasapen a hi ipi poimo ham. Nang jong lamkai husa, ahilou le government service jong pension chan a hin tong na. Mission na jong a kum 30, kum 40 hin tong na hita jeh chun. Ina jousen experience hitan. Tamtah, mi tamtah kilhonna thei dingin hin sei le chun kipa um inte ga. Amasapen a Pathen naitohna hi founding principle masapen chu le calling chu. Calling ahi phat le, eima, eiche la, ei um ta. Kiche jeng, kitong jeng na. Akana kigenthei va, apa kikipa. Hiche chu. Tachu chun nitah khat na kum 48 hung tah tai. Ka kisem nung, inchen kasem pan nung na. Hichunga eina pui hi, eina bol a, eina tilkhou jing jing pa chu. Eima chan hilou. Thanop jing, kiche jing, kisa jing, kilam jing tabang. Rida camp kana bol va kei secretary kana hi ji a kana. Hiche mission field a ho. Lai camp, a um, pi camp, pa pi camp, milun camp tin bol va. Tu le phai langa. Hilai a chu ka thanop um chu, tu kam bai puni pu thua ke thua ja. Tu le phai langa milun ke, ka pita, workers camp. Pa sa khai kham ho loi. Pa sa do pa ho loi, hung ping thau chu na. Langa sang thupi sia pa. Chulai tah tah ma, ina pui chu Pathen ahi, tuni gei a pui chu Pathen, chu Pathen chu lai. Hichu hi calling chu pa chu. Eima nu dam na, thanopna pa ina pe pa chu. Lhagao natoh hilou dam. Kati chu, ya ta lamkai ho hi. Khangthah hi ana a khai ne ang pi le. Ho lamkai hi, ho pa lamkai, area lamkai, Asia lamkai chu. Calling kicheh tah mu lou chu, a kana ngan thei u. Na haran chu. Ama a lung kim lou. Thil chung chung toh, a bol bol. Leiset lou hi no. Ya tan ka ma ka he ka di boipi ding kati chu. Wa ka kal aman tam tan na boi pa hi ka tin, lunghang tin. No le le kal ni ke ma ati chu. Ka nai, ka hi wa. Jong le celebration gei a kal chu ding. Bank a loan lai ti pon, pon pu te kati le. Apoimo he, tu le dinga. Pastor hin kal pai, ke ka ni no le, Pathen na, a cha te he ti chu. Ai he ti chu he, Pathen natoh, chu mong kan calling kiti kan bu be. Commission kiti kan bu be, ti chu, poimo pen bu be. Kati ji le. Kati ni na ma pen, poimo pen chu he kati chu. Tahsan a ka din Pathen kona mu kicheh tah a chun na to le. Akipah uvin. Ama ngam thei ve. Ama kipah ve kati chu, aloi, aloi. Hiche na pui pa ti chu Pathen chu hi ti tuni gei. Am na lai a, hin na lai kati chu kin pa. Kipah umin. Ipu ipa, ibang pa ma. Christian lamkai, leaders khat hina dinga poimo pen chu hi calling na. Pathen kouna o na. Kouna o. Pathen kouna o ja masat ding. Hiche kouna o ja masat ho. Jong, hiche kouna o ja masat ho chun kipah jing ding. Kipah jing. Tahsan genthei ni jong le, kipah jing e ti ama konin jong experience tamtah muchen thei ta ahi ti chu muchen ve. Tuin, i kihouna o chen lam hitan. Heni nang a main question khat ti le, poimo pen khat na, nu lampang jeh chu. Mou le te kikah na, mou nu, mou insunga hi minu um le, minu ama hi, minu bana chu mou nu hi le chu na. Mou le te kikah hi. Amani hi Christian, sorry, kituh tah a, tahsa jong na, lhagao a jong kituh tah a panlah theina dinga hi, akituh jing theina dinga hi na, mou in apanmun ding dan, mou mopohna, minu te mopohna chomcha hin sei chun kipah um kati. Ajeh chu, minu lolhing khat nahi tan na, nu tamtah in angainom ding kitilkhouna thei ding. Kipah e. Hiche hi, hilai hin muchen thei ta ahi ti chu muchen ve. Tuin i kihouna o chen lam hitan. Heni nang a main question khat ti le, poimo pen khat na, nu lampang jeh chu. Mou le te kikah na, mou nu, mou insunga hi minu um le, minu ama hi, minu bana chu mou nu hi le chu na. Mou le te kikah hi. Amani hi Christian, sorry, kituh tah a, tahsa jong na, lhagao a jong kituh tah a panlah theina dinga hi, akituh jing theina dinga hi na, mou in apanmun ding dan, mou mopohna, minu te mopohna chomcha hin sei chun kipah um kati. Ajeh chu, minu lolhing khat nahi tan na, nu tamtah in angainom ding kitilkhouna thei ding. Kipah e. Hiche hi, hilai hin, te le mou, mi kisei sei ji in. Mi tamtah, mun tamtah jong mi insung boi tamtah jong Pathen in amangcha in apha ji in na. Camp program khat akibol lai le, kicheng lang le, kingong koi a kikap loi jong aum in. Kipa thu kisei khum loi jong aum in. Ahinla, ei jong mihem chu eima tahsa chunga kilang lhun phat le na. Sei ahah in na. Ei jong, ahivanga ken kasei khel dam kahe pon. Ahin, koi tabang khat chu, amouvin, ateh lung po hol jeng. Ahinla koi tabang khat chu ateh in, amou lung hol hol jeng, in chu na. Hiti alung ahol khat la, kata amou ding ding keu tabang in ti ahi. Le chu la na chu kei hin. Ahi, atuh khat pen pen in, thu hat tah a na. Thu hat tah a pan hat tah a la te. Peter lekhathot na, ineipi le ineipu kah a, ineipi in athanchem vanga, aneipun akilalut thei ding ati pa ho. Chu, in kamou thu lai. Apply kabol chu, kamou teni chunga hin na. Khonung le hahsatna tampi tah um jongle, khonung le ken, kamtah lou nung ham, kalhahsam nung ham jongle, moute chun, eia kona ajin doh thei khat le ni beh aum a na. Chuchu amanchah a, ei insunga amou ho toh ahung khosah diu hi, keima hina tah in na. Poh bung nge kati le mi tamtah hin, namoute nadem in, namoute nadon pa le, nadem in nakisuhset gam nge ahitai. Itiuvin na, ahina jong um nei thei ahin, ahivang keima gel dan a. Kati na position kitu na ho. Chuchu, ate tabang, ahetthem lou lou chun, ahetthemna a chu, jai lou tah a, ivetkol lou va hile, ima thoh thoh a kiche le chun, ani nia chu che mang pai kita chu na. Chu ahetthem, mouvin ahetthem jo, ana hetthem jo, mou ama hile. Atehpi chu adem dai de, adem dai a na. Adem dai tah a, aman thilpha chu ajih peh de. Tehpi ana hethem jo ahi kha ahile. Tehpi chun adem dai tah a mou chu alunghol a na. Hiche kisei le hitin tin, hitin kibol le hitin tin ti ho chu. Amani kikah a dinga chu atehpi mama chu amopo kilou hi ti kilou hi na. Kagel, kasei thei hi, kati kasei lang chu. Dihna chu, dihna chu. Kilungkhat tah na. Kilungkhat tah um thei dinga chu. Ahethem jo lou, ana chepi lou le na. Mo ahethem. Amen. Inu ini va konin, insunga mi nu ahi na. Teh le mo kikah. Kilungtoh tah a na, chenkhom thei a in, Christian hinkho, minu lolhing, tehpi lolhing, mou lolhing hina dinga hi. Leiset hin lai jeh a chu na, ahethem lou khat aum jongle, ahethem nu jo, ahethem jo chun, ahethem lou jo chu dom a na. Dom. Jeh a chu, Christian hinkho, Christian insung nom semna dinga chu, nasatah a panlah khom thei lou, lampi pen ahi. Ti chu ngailha uvin kipa um mama jingin. Hegang lang khat nan dong peng katin na, achaina lam lang dei ta na. Tulai khangdong ho hi ipi jeh a hi kingaise se ham? Ipi angaito a khangdong tamtah hi, kingaisena hinkho aman thei ham? Hiche hi point tamtah um thei hin na. Nangin chin, nagel dan khat hin sei ta na. Chapang ho hi, ken na kum 4, kum 4 a pengthah thei tam na. Pengthah le. Atahsa na ga bon a kihup thah thei. Ya, chu philosophy hi, chu philosophy hi. Kinan na hi hong leiset lang materialism pa hi, ai pui hi, ai pui hi ya. Leiset materialistic ideology hi kila na han lang. Idealistic ideology, theology chepi le. Kati chu. Akinepna hi leiset lang hilou. Na, chunggam, tonsot gam kinepna. Pengthah, kum 4 kum 5 mipi kipengthah sa chapang kem. Ipi tile chapang ho hi aneo lai hi panin ahuhhing mi kem hi. Alu thei din na. Pengthah hi ta hi ti dan ti pa hi. Hi ki most important factor ka het. Se ai chan pon a kihuhhing jou ta. Apengthah pa pa le, hoi lai a tiang boi tiang le, boi tiang na. Tahsan langa chu kingaise a, mi ve a, mi chu compare ta chu. Jesu nei po pu ding pa chu thupi pen kagel. Oh, kipa umin. Ipu ipa uva konin, kaganga konin. Khangdong hin thu tamtah kingaise ho hi. Ipi ti lamdol a na. Encourage ti chu na. Ipi ti lamdol a tilkhou a, ipi ti hinkho man ding ham ti ngai kha ve. Amasapen in penthahna nei hen. Leiset lam sang na. Tahsa, lhagao penthah ding pa. Nei hen le. Hiche kingaisetna ho chu na. Anei lou ding umlou ding ahi ti. Kichen tah in ihilchen uvin ama chunga kipa thu iphong uvin. Hekang jo a la nadei ham chu ipi. Athah bu. La thah number sa bu. Kin na ka pa ya chu bu. Kalvari ka ngailupi pen, vangam kot a um e. Ka chen cho ka lhagao, a lage vangam nu. Chu Kalvari ngailutna la. Chu chu khat, i sah thei kham kham u sa na. Ajeh chu nang dei lhan ahi jeh chu. Sah lou di chu nom pon na. Chu hi in neipa ka gangpa la dei lhan hin sa uvin katin. Ka von sa uvin. Niam tah sa tau na. Niam lou le kei niam kipoi ta. Chicken sa tau. Tua hi in neipa ka gangpa la dei lhan, kinepna gam, kagel chim poi ti kan sa ding ahi. Kinepna gam kagel chim poi, leilung donna gam. I gam pau, i pu pau, la dei hen, i nehna lam ka gel chim poi tina, i ngai lha uvin. Pathen in ama jong damna pe jing in tin, chuting le ka ni jong, i ni nu jong damna hin pe jing in ti chu taonau hin tin. Amasapen, last pen a ding in na. Leiset chunga hin na, heni, na kipana pen nikho hin sei tau. Ipi na bol le na kipa pen jin, ipi ti na um le. Kei ong, ka kipana pen kiti le, kei ong ka pengthah ni, ka kipana pen hi la na. Hitabanga, i pengthah ni a banga Pathen thu a kiloikhom na kha e khat na hitabanga Pathen vahchoina, Pathen thu a i kimen ni lai ka kipana hi hung soh ka ta. Na kipana pen chu Pathen vahchoina i sa a, Pathen thu lai kiman hi na. Ban i pengthah nikho toh, hiche teni chu na. Na kipana pen asang penpen ahi ti, ahi ti di dan ahi tan na. Amen. Tuni nikho hi, hiche channel hi na, T Lalcha Haokip channel hi, mipi ho tamtah na vet ding hin viewers hon chu heni nangin, mipi ho koma ipi na sei nom am, hiche T Lalcha naopa channel hi subscribe and like hin bol peh uvin ti ho. Hin sei hin le chu kipa um in te. Achaina ni tan na. Hegang nangin sei masa la ban kanin sei na. Kipa um e tuni hin na, Pathen in experience kiti le testimony na. Aw, hi tabang ham ti het nom na hin Lalcha na interview bol un. Kei jong lunglel tah hi na. Ka experience na kan sei hon hin experience ho sa na. Kum 30 val jen Pathen in puina hon hon na. Jong kisei kan bol ha jong lo tamtah um inte. Jong le chi hen ve ve na koi tabang. Tahsa hinkho a, hung lhatna nei a, hung dai na le, khomon na nei a, pian kisun na nei ho tabang khat ama le. Hinkho hi, i jut nau gam hi leiset hi ho, ujin na gam nei nei ho ve. I jut phat chang phat a ho, i ti gel su kei u te. Tonsot gam a dinga, lhendoh chate ho. I kin ano hi muchin sat le hung ti hi kin ka ding tin chu ahi na. Chu, tuni hin piu pa ma ka sei nom pen chu hiche channel hi. Ana ve le, ana ve lang. Kin lom ta jong le, 1981 October tarik 10 ni ka pengthah in. Hichu ahi, ka lung pen 1971 a pengthah ahi. December a kum 10 a mai senior jong ahi. Ka kichen jong a kikona man. Internet lampi na komo pi kan sang ti pa na. Tabang chun tun jong. Mipi ho koma ti na chu le. Chan ho hi na le a mipi ho. Chan cha ka lhagao lama. Ka chompi na nei ding ka chu ka dei ahi. Na. Amen. Ani nangin hiche channel hi na. Naopa Lalcha, T Lalcha Haokip channel hi na. Like, subscribe hin bol soh kei uvin ti. Kipah e, anao Lalcha in, ka gel phat lou hi, sot tabang hi kun iti ho la iti ho ka het phat lou tuni a um in. Hiche le adang Pathen in eipe nau thu ho le, Pathen na akham kham a, i kimenchatna ho interview eibol toh kilhon in, apa la dei, agang la dei jong ka sa khom u ti hi. Ana mu le ana ngai mipi te ho. Pathen loupina dingin, ana ngailut lang na pha uvin lang, kuban le, cha a kona akitong vang khai le, kisei vang khai tah tah hi. Nan lai hi tin kibol, le phan tin ati ho jong. Mipi te ho, angai te ho, phatah a kan man lah diu. Ka nom in a, khat ka sei ve nom khat amin. Aphat lai chun, hiti hin, ahung hi din akigel pon. Phat chu aum peh peh din akigel in. Tu hin i kum ahung tam, in chang kidalha ngap tam ahi nunga ta jong, hita thil kiu khat um tabang a kigel lai ta a, Lalchan hiche aum ho le, kei jong ka khanglut in. Chuchu hile, itabang phat aum pet, nanei pet na chun nang jong, phat hi aum peh peh ding gel hih in, Pathen natohna le, Pathen vahchoina le, Pathen a dinga panlahna le, tah in, mipi te hon jong, i phat in ti, mang hung te ti hi kan ti mun ahi ve, kipah e. Nabonchauvin. Nabonchauvin. Bye bye, bol te lang.